Happy Pinaing Festival ang Biag Peñarubia. Dumaduma teng iti bahay kubo. Tradisyonal aramid iti panagkalap ken panagtalon. Dingwen ang makatulong iti agrikultura ken pagbiyagan na dumaduma a produkto a patao ti kawayan ken unas, mais ken pagay. Dagitoy ti bida kadagiti agkakarbo ken agkakapintas a float manipod kadagiti siyam a barangay iti Peñarubia para iti Pinaing Festival 2026. Dagiti tingyan ken Ilocano tinagkaykaysa para ti parada apaset ti panagrambak. Indaulwan dagiti opisyal ken empleyado ti LGU, national agencies, dagiti barangay officials na dumaduma a sekta ken organisasyon, cooperatives, dagiti manurusuro ken estudyante ken dadumapay. Ti Pinaing Festival ket tradisyonal itneg ritual wenno panangisagot ti panagyaman. Dagiti board rituals nga panangipakita dagiti tribo ti panagdaydayaw, panagyaman to the greatest and the ultimate ruler. Kahit na saman, mamatid ang the supreme being, and that is Kamunyan, their creator. Ti tema itaatawen, panagtaginawin ti tradisyon, kanawidan ken kultura, mangted inspirasyon ken namnama amang bukel iti masakbayan. Gagam daytoy ama preserba ken mapagtalinaed ti kanawidan nga ugali ken tradisyon iti ili. Dahil mangipakita no sa dino ken sino kinagdapuan mi nga tribo. Paset pay ti kaaldawan ti panagpiesta ti ground demonstration. Not so very small but terrible, very cutesy, very classic, very energetic, and very boogie as they groove to 60s and 70s hit song. Manipod curly headdresses, twiggy and disco makeup look, down to polka dresses can bell bottom. Nostalgic atmosphere, itimparik na dagiti elementary performers gaputi 1960s to 1970s retro dance da. From vintage and classic performance, let's switch to modern anime performance manipod junior ken senior high school. Inpakita da ti siglat da iti kompas kadagiti anime songs at talagamet ang nakarelate dagiti batang 90s. Bigbig ti Malamsit Elementary School at champion ti retro dance competition. Idinto grade 11 and grade 12 manipod Peñarubia Integrated School, ti kampiyon iti high school category. Thank you ma'am kasi hanga dayto di last year consolation kami 5 years champion kami iti previous nga diretso nga 5 nga taon di last year haan. So managsakan kami manenta nabawi mi dayto nga tina-champion ito. Uray no kasano ti kinarigat ti kuwakon ado nga activities mi inkarigatan mi nita ma'am nga i-practice dagitoy ubing mi kan adamo dagay inalami pa yon nga kalakakmet laeng nga iso pa yon iti may isa nga nanisuro kan nagtitinulong kami amin nga teachers. Maragsakan kami mit mami ko yung napasama kabunta dagiti ubing mi pakita damot nga talaga dagiti talento dagiti panagsala. Tinubrada nagpractice nga na siya at ada di unity dagiti ubing binantayan mi dagiti ubing nga ag-practice tapnon papalis na nga na siya at dagiti sala naman. Kagiddan ti panagrambak ti kultura, tradisyon ken ritual a panagyaman kid daw ti mayor ang mapagtalinaed dagiti na insugudan ana pintas nga ugali dagiti umili. Kaya't ko unay apong susteneren tayo. Nakarkaro, kapatid ka rin tayo, pagtalga din tayo, dagito'y nainsigudan, nga ugalit, deto'y kinasayaat, nga mabalin tayo.
nga ipatawid kadagiti sumarsarunong nga henerasyon. Tapnag damat laeng tuladen daket ba itultuloy ingga na iti masakbayan. Iso nga lang ikabila ka po iti pondo. Iti opisina ni IPMR tayo tapno addan kagbalin nga School of Living Tradition. Adda pa nagadalbi may panggap iti tradition tayo nga itneg. Jessica Boreta, Balitang Solid North.